Bonswar bann kamarad. Kouma sa va? Ou bizin dir bonswar, mo krwar, bann kamarad Morisien, Rodrige, Seselwa, Ostralien, Angle, anfin, tou mo bann kamarad around the world. Good evening to all. Now, mo pou koz mo ti kreol la, hein. Antouka, mo'nn bien bizi tout lazourne, mo'nn gagn boukou telephone call, mo bann kamarad bien apresie seki mo pe fer. Zot mari riye, mari riye, zot ekout mwa koze. Ah, zot mari krwar zot pe vinn fol, zot non pe ekout Jackie koze, Jackie fer nou riye. Seki li pe dir, li pe dir laverite, li pe dir bann zistwar vre ki'nn pase, mo dir zot, e ankor pe pase. Dimoun telefonn mwa, rakont mwa zot zistwar, zot dir mwa, Jackie, rakonte, Jackie. Parski now it's time to tell the truth. The truth will set you free. Alor, enn kamarad telefonn mwa, zot pou mari sagrin, mari riye, ou pa kone, me sa bien drol. Mari fam finn al fer shopping. Tou zot zafer half each, depi marye, tou zafer half each. Mo pa kapav konpran sa, ou kone, zafer half each la, pa kapav konpran sa, mwa. Alor, finn al fer shopping, ariv lor counter, bizin partaz sa kas la devan sa kesier la, la, fer onte sa, hein? Alor, finn mark 2 dolar. Boug la koumsa, "Hein, to donn mwa 2 dolar, hein?" E zot, kot nou pe ale, mo bann zanfan, 2 dolar. Ariv lakaz, ou lekor mari la lager ek so fam? Enn moman lockdown, kapav lager pou 2 dolar, dir mwa enn kou zot mem, kot nou pe ale, mo bann zanfan? Kot nou pe ale? Anyway, fam la telefonn mwa la, li rakont mwa sa, mo dir, "Ta dir li si mo ti trouv li la, mo ti va donn li 5 dolar, mwa." Ok? Li pa onte, to enn bon fam, to travay dir koumsa, tou kiksoz lamwatie, lamwatie. Lerla mo poz li enn kestion, mo dir, "Eta, kan to dormi aswar, sa gran lili to ena la, to finn mezir santimet lamwatie sakenn?" Hein, hein, si tou zafer half. Mo pans sa, mo dir, mo mari riye. Si tou zafer half, savedir, lili la osi bizin half aswar. Me kot zot rankontre apre? Hein, hein, si half each. Alor, mo dir li koumsa, fer li konpran, dir li aret peng, aret ramas kas. Pe ramas kas, fer dolar vinn kare. Ki pou fer? Kas pena valer la, mo bann kamarad. Hein? Vre manti? Pa kone, nou pou ena lavenir pou depans sa kas la. Hein? Bon, mo trouve mwa, now it's time to share what you have. Donn fam la enn ti bouke fler, gat li enn tigit. Mo ti bizin amenn sinema, ayo, la vandredi la, mo ti pou al Gold Class ek mo mari la. Kot pou ale, se mo kamarad, Gold Class pa existe. Hein? Nou res dan nou lakaz. Ou trouve? Sa mo panse enn tan de refleksion, hein? Mo dir zot fransman, hein? Parski kan mo lavi ti normal, mo ti kouma enn siklonn, hein? Mo kamarad, so mari finn apel mwa siklonn Carol. Toultan mo bizi, mo isi, mo dir mo lavi timetable. Ou kone ki apel timetable? Mo ena 1 er tan pou fer sa, 2 er tan, 2 er tan pou al klib. Letan mo al klib la, enn ti relaxation pou mwa sa, mo kontan zwe mo ti bingo. Mo kontan ek mo bann kamarad koze, riye, me zot pa realize, mo bizin al travay. E ou la, ziska dimoun koz mo koze dan klib, dir kouma li gagn so bingo, li ale. Hein, li pa kapav res inpe lontan, ziska zot vey mwa, ou kapav dir mwa enn kou. Me dimoun la pa konpran, mo enn selebrant, dimoun finn mor pe bizin mwa. Mo ena kliyan pe vinn get mwa. Si mo finn pas 2 er dan sa klib la, savedir mo finn gagn ti relaxation, mo pa kapav res plis ki sa. Mo ti kontan res plis ki sa. Ah, kouma lockdown la, zot tou. Pa ki letan mo ena, me pa kapav sorti. Ou trouve kouma lavi kriel parfwa? Nou tou lockdown la, mo piti, pena okenn par pou ale la, res dan lakaz. Hein. Alor sa kamarad la finn dir mwa tou zafer half. Mo pa gagn konpran, mo dir ou. Kot mwa pena sa, kot mwa, hein. Kot mwa pena sa, hein. Non, non, non. Kan mo ena, mo done. Kan mo ena, mo donn li. Kan li ena, li donn mwa. Nou ed kamarad, hein. Nou ed kamarad. Kouma li dir, pou mwa, pou li, pou li, pou mwa. Nou partaze, li kone, li konn so lalwa bien. Ale, right. Me zordi, li fer inpe insinifian, ou kone? Tou letan kouma li trouv mo figir, li fin. Pa kone li fin toultan, mo krwar li ena enn gro lever sa mari mo ena la. Hein, li manz dipin, li finn manz vinday, mo fer sa san zordi, nana bien mem. Epi li manz kari pwason, li bien kontan, bien kontan. Anfin, li okip kamarad bien, me parfwa enn tipe anmerdan, hein, enn tipe anmerdan. Pa kone, li gagn mani fin toultan la. Wi, li gagn mani fin. Alor, kouma mo pe dir, mo bann zanfan, hein, sa koup mo ti dir ou la, ti pe get so mari traver la. Mo'nn al shopping zordi, mo trouv mari fam dan shopping. E ou la? Sa mari la enn gro sourir. Hein, fam la riye san ses. Hein, ou trouve la? Mo kouma bann ti kozri la pe fer dimoun riye vremem, hein? Me mo pa kone ki mo pou dir, mo nek vinn devan live chat la, mo nek koze. Mo dir, Bondie, ed mwa. May my word be your words, Lord. Nek dir mwa ki bizin dir, ou konpran? Enn lot zafer ankor, mo gagn mari sok. E ou la, ena bann Morisien ankor move, hein? Mo kamarad pe rakont mwa, li dir mwa rakonte, Jacky, dir, rakonte, dir. Petet sa kapav fer dimoun sanz inpe zot manier, hein? Me mo doubt it, hein? Mo doubt it. Anyway, li dir mwa li kamarad ek enn couple, plis ki 35 an, hein? Alor, li dir mwa koumsa, 5 an de sela, li ti fer enn ti fet kot li, garden party. Ki apel garden party? Fet dan zardin. Savedir kan ou vini, ou bizin pas par laport deryer, ou pa kapav pas par laport devan, ok? Pas laport devan, rant dan lakaz, dan zardin, lamerdman, parski ou deryer dan zardin, ou pa pou kapav tann the bell ringing. Alor, li met enn sign, pas par deryer. E ou la, letan sa couple la rantre koumsa, "Bonjour, comment ça va?" Figir la pa bon la, hein? To fer dimoun pas par deryer, ou trouve la ki li finn mazine la. Ou rapel dan Moris, dan Moris, kan bann servant al kot madam, pa kapav pas par laport devan. Pas par laport deryer, e ou la, sa ti fer dan Moris, mo rapel sa, ou kone? Alor sa couple la, bann vie couple, pe panse ki, va dir, pe tret zot kouma sa bann servant la, pas par laport deryer. Me zot pa konpran garden party, bizin pas par laport deryer, mes enfants. Anfin, ki ankor arive lerla? Apre party, finn bien nana, bwar tou ale, li dir li koumsa, zardin deor la, hein? Li dir li koumsa, "To fer nou pas par deryer ankor la?" E ou la? Kamarad la dir li koumsa, "Me garden party deryer, bizin pas par deryer, e ou la?" Sa couple la finn gard zot dan zwin, kouma dir. Pa bien ek zot, dir. Pa bien, pa bien, pa koze. Hein? Kifer koz inn pas par laport deryer? Ou trouv sa enn rezon, mo kamarad, pou gagn lager ek kamarad koz pas par laport deryer? Zot latet bon, sa bann dimoun la. Ziska zordi pa koze, me enn fwa li dir mwa li al get li, boug la ti malad. E ou la? Li dir li koumsa, "Ah, nou pou sorti la." Li dir, "Ale," dir ou. Vremem, fam la fer met so sakame lor latab la, montre dimoun la ki li pe sorti. Eh, ziska zordi zot pa koze, ou trouv sa enn kou la, nou dan lockdown. Bondie finn montre nou. Aret nou lavi, poze mo bann zanfan, poze, poze. Al dan nou pase, gete ki nou finn fer. Dimann pardon. Zot la pa konpran. E ou la, enn lager bet sa, hein? Ayaya, sa mo dir ou pa fer gagn kamarad, se kamaron. Wi. Mo'nn gagn sa lately, mwa, ou kone, mo'nn gagn mari lamerdman ek enn mwa. Letan mo panse, mo dir, ki manier Jacky, to kapav vinn pas to letan ek bann dimoun koumsa? Eh. Pas letan ek bon dimoun. Mo ti pou fer gagn kat omlet, sa amenn dan mo lakaz, donn manze, bwar, nou koze, nou riye. Mo pou pli a gagne. Sa bann dimoun ki nek pet dan ler la, ran, low class, high class, ki tou sa la? Ki sa, sa, sa? Hein? Me konpran mwa inpe la. Mo konpran bien mo lide la, hein? Hein? Alor, enn lot zafer mo pou dir ankor la. Hein? Alor, mo kamarad pe dir mwa, to kone, mo pa kontan mo Zan, mo Zan lamerdan, to kone, pe dir mwa sa bann zafer la. Mo pe, ekout bien la, hein? Pa pe nom non personn la, hein? Mo pe koz an zeneral, sa bann dimoun la dir mwa, Jacky, to bizin koze. Parski par nou lexperyans, seki nou pe rakonte, dimoun kapav klik, zot aprann kiksoz, ok? Alor, li pa kontan so Zan. Me li ador so bann ti zanfan, bann ti lamour, bann ti lamour. Bon granmer, mo dir, move kalite, pa kapav trouve granmer koumsa. Bonn, bonn, bonn. Mo dir li, eta, mo donn enn konsey la. Ok? To kontan to bann ti zanfan. To pa kapav ayir zot papa? Ay! Se ninport koman, se mari to tifi sa. Hein, to bizin konpran. Nou tou mama, nou kontan boner nou zanfan, me nou kapav pa kontan manier nou zann fer oubien nou belfi fer, me nou bizin ferm nou labous. Parski si nou koze, nou pou dan perdi la. Hein? Nou pa pou trouv nou ti zanfan, nou pa pou trouv nou garson, nou pa pou trouv nou tifi. Me par kont, mo dir enn zafer, boukou ka mo kone koumsa. Belmer la pa le aksepte so zann, ou tande? Li ena senk ti zanfan ek sa tifi la. Hein? Kifer li pa aksepte? Parski zann la ti bat so tifi. Me tifi la inn pardonn so mari, li ankor ek so mari. Hein, tre bien, mari e fam. Me belmer la dir ou, pa le zann la met lipie devan so laport ziska azordi. E dimoun kal lames toulezour sa, hein? Mo dir li koumsa, what about le pardon? Ah, to pa kone ki li fer nou, to pa kapav, pa kapav, pa kapav. Ayo Segner. Me zot ador zot ti zanfan, me la mo pou dir enn zafer la, hein? Ki lexanp pe donn sa bann ti zanfan la? Hein? Zot sagrin, zot papa pa kapav kot granmer. Hein? Bann ti zanfan dir mwa sa. Papa pa kapav kot granmer, granmer pa kontan mo papa. Hein? Me nou, nou bizin montre nou zanfan lamour. Kan nou zann inn fer nou enn zafer, se pa nou belfi, hein? Nou bizin met legan pardone, hein? Parski nou pou dan perdi. Ou kone komie granmer soufer? Mwa, mo kone, zot dir mwa, zot dir mwa, dir, Jackie, dir. Ti kapav tous leker sa bann belfi la, sa bann zann la inpe. Hein? Zot soufer, pa les zot trouv zot ti zanfan. Ou kone kouma tris sa, mo dir ou? Pa les zot trouv zot ti zanfan. E bann pov ti zanfan, mo dir ou, pa bien, pa bon, pa bon. Me tousala, sa lockdown la, mo dir ou, fer mwa pans boukou zafer, hein. Sofa mo finn ed boukou mo bann kamarad, hein. Sirtou mo bann kamarad ki malad. Zot dir mwa, Jackie, to fer nou riye, riye, Jackie. Mo kontan ekout twa koze, hein. E mwa, me ta mo get pa, mo gagn sok. Kouma mo kapav koz koumsa? Ou pa kone? Parski mo gagn Holy Spirit la, hein. Mo dir ou koumsa, mo gagn loupous, mwa, hein. Mo pena kouraz, parfwa mo gagn kronik fatig, hein. Samem mo fer dimoun sa mo lakaz. Ena dimoun vinn koz mo pares. Zot pa konn mo problem, mo pa pares, mo pa pares, mo pa viv dan enn park koson, mwa. Mo viv bien. Me mo bizin dimoun pou ed mwa, inpe louvraz, ou konpran? Anyway, cut it short. Mo dir dimoun la pou koze, pou koze pou labous pa pi. Hein, Madam Monique inn bien dir sa. Anyway, mo dir, depi mo pe koumans riye ek zot la. Mo dir, premie semenn lockdown, mo pa ti bon, hein? Ayo! Mo ti koumans vinn fol, mo pa ti le abiye, pa ti le nanye. Mo pa divan mo larmwar, mo dir, ayo, Jackie, kot to pou ale ek sa bann linz la? Mo dir koumsa, lapriyer inn fer mwa leve desi, dir ou. Toulezour mo abiye, je me fais chic. Mo fer mwa chic pou Zezi, pou mo mari sirtou, hein? Sirtou pou mo mari, hein? Li get mwa ek enn ti lizie, dir, ah, to zoli zordi la. Ou konpran? Anyway, ki mo ti pe dir la, zafer? Wi, sa ki ti riye, mo'nn riye la, dir ou. Gramatin mo leve, mo gagn kouraz extra. Extra. Netwaye, mo netway mo lakwizinn, mo'nn fer enn gro kari zasar, hein, kari pwason, mo'nn lave, mo finn met linz sek deor, mo'nn resevwar enn klian, pe marye lot semenn la, pe marye, pe marye, me selman zis sink dimoun, ou kone. Apre sa, pou ena gran fet apre, zot pou fer gran, gran jalsa apre. Mo dir, pa trakase, mo vinn sa gran jalsa la. Va fer enn renewal of vows, pa trakase, mo pran kas mwa, hein, parski mo pa enn dimoun domine, mwa. Ou konpran, mo dir, koz coronavirus, zot fer enn ti maryaz dan mo biro kot mwa, zis nou a sink, pa trakase, letan nou fer enn gran fet, mo pou vini, nou fer enn renewal of vows, kouma enn maryaz mem, me selman mo pou dir bann la koumsa, they were married during the coronavirus. Now is the time to celebrate in front of family and friends. Alor, sa pou kado pou mwa, sa, hein. Mo pa kontan trangle dimoun, mwa, parski ena boukou biznes dimoun, dir ou trangle dimoun. Ler mem kamarad vinn plore ek mwa gramatin la, ou kone sa? Kot li pe travay, so bos inn zour li, inn lager ek li, finn insilte li, kifer ou krwar? Pou li pa pey li. Ou trouve kouma dimoun move? Enn moman pou lager ek dimoun sa, tou dimoun dan bez ek larzan, ou kapav dir mwa, enn kou finn maltret fam la, dir ou, finn al koz so lavi prive, pa bon fer sa. Eh, Bondie pa kontan sa. Nou bizin mazinn bien avan nou koz brit ek dimoun, ou kone sa? Hein? Mwa, mo finn touzour, kan ou fer dibien, hein? Bondie rekonpans ou e donn benediksion ou zanfan. Seki mwa mo dir mwa, hein? Bizin fer dibien, nou gagn benediksion dimoun lor nou, pa malediksion, hein. Tifi la inn mari plore, pena kaz dir ou. Hein, lager ek li, pa donn li so larzan. Ayo, mo dir, zot pena respe sa bann dimoun la, sa bann business people la. Ou fer biznes, mo dakor, ou bizin travay, bizin gagn peye. Me fer li zis, ou tret dimoun bien, hein? Anfin, fode pa bann diktater dan lavi, fode pa bann diktater, fode ou bien. Anfin, mo bann kamarad, nou'nn koz lor boukou zafer zordi. Mo fot espere mo bann kamarad va dir mwa, sa kamarad la va dir mwa, so mari inn gagn leson, aret dir half, half. Ki sa half, half la, sa? Sakenn so larzan, aste shopping, sakenn lamwatie, kot ale partou lamwatie, restoran lamwatie. Hein, si li donn tro, li dir rann mwa kas, 2 dolar pou lager ek ou fam pou 2 dolar. E ou la? Kot nou pe ale, mo bann kamarad? Kot nou pe ale? Anfin, mo bann kamarad, mo panse sa mo ena pou dir zot zordi, mo'nn priye avan. Mo panse zot tou bien, pas enn bon wikenn. Demin, si mo gagn ti letan, demin mo pou fer enn ti kozri ankor demin, hein. Demin mo pou koz boukou ankor demin la. Port zot bien. Remember, Jesus loves you. Keep smiling. Ok? Pa trakas nanye, tou pou ok. Alright? Bye. Au revoir.